Soalnya di kantor anak-anak murid saya, anak-anak buah saya yang mau dibayar, yang mau pergi, yang mau berangkat, supir yang minta dana. Tentunya sama saya belum datang. Lu mau berangkat? Saya mau ke kantor. Kantor. Mana cakep sama lumbung kalau kantor. Kantor lumbung. Pancing naruh. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, enak didengar sambil bercanda. Yang kantongnya kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, nggak gablek duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi, lagu Betawi ada bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Senayan digusur, Kebayoran digusur, Tebet digusur, Kuningan digusur, Engkong digusur, Encang digusur, Buyut digusur, Encing digusur. Nah, makan, makan. Pokoknya jangan malu-malu. Mau yang ini, mau yang ini, mau yang ini, makan. Gua makan di garuk begini nggak biasa nih. Apa? Nggak pakai tadi dah, gua nggak bisa. Apa? Waduh, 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 waduh. Aduh. Iya, tapi kalau ukuran sudah boleh makan begini. Kalau ukuran makan nanti nyisa, sayang-sayang jadi ceburin begitu tangan. Kalau ini kan dikit tuh gitu. Iya. Kalau ini gua bikin kurang busuk. Banyak ngotot. Ini coba ini makan ini dulu saya. Pete? Iya. Pete saya. Alat macem-macem ya. Pete diudik puunya di sini adanya. Kenapa? Berin, berin. Kenapa? Yang ini ombong, yang ini ombong piknik. Ngajar. Gua tuh. Hah? Pisang dong. Minum? Itu makan itu. Mas ini. Oh, iya. Makan yang benar, ntar lapar. Jadi kalau jadi andai kata makan ini kurang, silakan aja. Iya, Ambil iya. yang mana juga. Ini jangan diajak ngomong aja lah gua. Ini macem-macem makanan ya. Makan. Nah. Itu nanti kelolodan. Hah? Nanti kelolodan, jangan semuanya begitu. Nah, begitu. Kalau mau minum air nanti seret. Seret bener ya. Apa adanya, pokoknya anggap aja biasa. Iya. Nggak ada apa-apa. Kalau bukan saudara malu ngirim. Nah, makanya. Hah? Makanya kalau datang kemana-mana, kalau nggak ada sama saudara. Lu pengen pisang gua? Hah? Pengen pisang? Ambil, silakan, ambil. Nggak ngelarang tuh. Siapa yang ngelarang? Emang pohon binatang pakai dilarang? Belinya di mana deh? Hah? Belinya? Dagang sendiri pedagang. Enak kan? Ih, matang di puun. Jadi jelas. Minum, minum. Minum nanti keseret minum. Minum. Ngapa ada panas ini? Kayak kelolodan. Kenapa ini? Kurang adem, Irin. Kenapa? Kenapa? Dingin? Dingin banget. Emang kenapa? Kurang adem. Oh, kenapa? Biasanya ada esnya kalau anu begini, putih-putih begini. Oh, wah bisa jadi situ nggak tahu. Gua pernah ngelihat ada. Memang kalau diudik, sebab tempatnya nggak ada. Beli batu es dicemplungin. Cemplungin. Iya. Nah, kalau nggak ada batu es, bocor cemplungin. Ini sumbernya di sini. Mana? Lihat. Hmm? Ada kamarnya. Bukannya kamar. Nih lihat tuh. Ah. Dia ada kontrakan. Kontrakan. Ini bukan kontrakan, ini sumbernya es. Kenapa marang-marang putih? Nah itu pegang pengen tahu setrum. Boleh kalau mau ke setrum pegang. Hah? Lihat. Gua mah rasanya. Hawanya lain dong. Iya ya. Hawanya lain. Ya macam-macam ini ada. Iya. Nah. Jangan masuk, kepala dimasukin nanti. Adem gua tarik. Ya adem tidak adem berapa detik beku nanti. Wah. Udah duduk duduk. Ini kalau makannya udah rapi, kalau makannya udah kenyang. Ini sekarang gini. Ini maklum udah siang. Jam berapa sih? Hah? Yang ini jam sekian, yang ini sekian juga. Tangan lu itu yang dempet bentur gua. Bu. Itu nyakar gua itu itu. Ini bukan yang nyakar. Lah ini kan dempet ini, Rin. Ya tapi jangan dipegang begitu dong. Ini begini, saya mau ke kantor. Dennis ya? Soalnya di kantor anak-anak murid saya, anak-anak buah saya yang mau dibayar, yang mau pergi, yang mau berangkat, supir yang minta dana. Tentunya sama saya belum datang. Lu mau berangkat? Saya mau ke kantor. Kantor. Mana cakep sama lumbung kalau kantor? Kantor lumbung. Nanti naruh padi, Rin, yang pakai ada tangganya gitu. Kalau lumbung kecil, kalau kantor besar, besar, besar sekali. Bisa, bisa. Ini kunci. Lah banyak amat dagang. Dagang mah tukang loak. Ini apaan banyak begini? Ini cucu, keponakan, misan, mindon. Kamar kak. Ya, cucu ada ini. Ini kunci de kamar depan. Kamar depan. Kalau kamar depan kita mau masuk kunci ceklek. Ceklek, neng neng. Nah, kalau yang ini kunci kamar. Iya, koek. Yang ini kunci bakul nasi. Pus. Nah, ini kunci segala-galanya saya serahin abang. Mangkok sambal nggak kuncinya? Tapi awas. Satu pun orang jangan dikasih masuk. Betul. Soalnya sekarang banyak kucing garong. Emang begitu. Banyak desa juga begitu. Banyak penipu yang kadang-kadang dia tuh bisa berupa macam-macam. Di desa juga Rin macem-macem. Saya katanya mamang, saya ponakannya. Nyolong ubi gua. Kalau begitu udah cukup ngerti. Iya. Jadi penipu rupa-rupa macam beraneka warna. Udah macam-macam. Nah, nanti kalau ada tetamu datang kemari, jangan dikasih masuk. Urak. Urak, sepak bila perlu. Apabila bukan sana pemilik kita mundur. Lagi nggak ada waktu. Iya. Maklum yang punya rumah sedang pergi ke kantor. Iya. Nah, jangan lupa. Enggak. Ini kuncinya. Keberatan kunci ini berapa kelo ya? Ya tenang ya. Iya. Kalau mau perlu duit, mau beli apa-apa, mau perlu duit, ambil aja. Iya. Di atas kompor. Duit apa di atas kompor sih? Maka ditaruh di atas kompor, kalau nanti banyak penjahat mengambil uang, dia takut sebab bawahnya api. Takut kebur. Dia takut kebakar, makanya aman. Cocok sekali. Ya, Iya. pokoknya abang tenang di sini, jangan pikir apa-apa. Iya. Anggap aja rumah biasa. Iya. Ya. Iya. Bang ya. Iya. Asal nanyain, bilangin, nggak ada orangnya. Iya. Oke bang ya. Terima kasih. Iya sip.